Kardom aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpachiriklo. Kardom, non neli kedo lake Karbi Anglong alongri Diphu Taralangso jutang aklam along kapaman bom Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pini kejutsi aran iklo. Lasi ajasemet abangke social media along penang ningkan 2023 aningkan abang Karbi Riso Nimso Rong Aje along armu kacheto abang aphai ing-ar-o lapen ladak kenam keret ahin abang aphai ing-ar-o pusi penang an social media along kachethang do. Lasi laso ahokpet abirta kopima dak vang pen nelitum birta kiri ponji aphan bor-i ponpo. Lasi ajasemet abangke kethek ponlong abangke kedamtang niphai 15, 16 lapen 17 arni abangke armu aphai asap akijum asonsi do sitame patumi pen, patumi armu kacheto dopik lapen pini lethot sitame penang an non pen sitame armu kacheto aphai dopik asonsi nelitum thek ponlonglo. Lasonsi non ateng pen jongsi pangbar damlo pulotangte pining ve abangke laheihui kulat along sitame ajasemet kenam keret lapen monit atum ladak ajasemet kacheto abangke dopikji lasonsi nelitum ning chethe ponlo. Dak ajasemet abangke dak la nanglitum theklonglo, labangso kulat amen lake Serdihun akulat, ladak isi prekjek prekjek Karbi atum along akenangsot jamborong pen chenglok, honki ajamborong toho ladak chipan pen chenglok ason ason langmepik langmepik prekjek prekjek ason nanglitum long ponji. Neli ase ajasemet abangke pining Riso Nimso Rong Aje along kenam keret ahin ko-ansi keme ma keheno ma aningkanvang pen kacheprek kopima ajasemet social media along abangke chethang phunlo. Lasi ladak ahokpet abirta kiripji aphan nelitum bor-i ponpo. Aphrangsi neli nanglitum aphan kardom nangpachiriklo. Nanglitum aphan karju kangtung abang like henlo. Dak ajasemet social media along kachethang abangke aningkanvang ason penang abang hithi kulat along kenang aphai ing-arpik pusi pu. Tangte nanglitum labangso kulat along aningkanvang pen penang kacheprek kang-ar do ma mate aningkanvang ason thakthaksi penang ta kenang mepik lason kopine kachethek ponlong do mane? Pachiniji ma? Kali kecheng kecheng ahon ke nelitum ta asam ningbilo he. Seta atumi atumi dik pen ke he mesenlo. Kenang mepik. Sel mesen. Anke customer ta dopik. Nangkenam atum ta dopik, nangchetodunpik. Puson mesen thangthe nang-o. Chorolo, nangliphan, nanglitum labangso akulat ke kado jirpi kachingrum pen ma mate lapuson, korte. Oh, asapso pachiniji ma labangso akulat aputhak? La netum korte bangthom, la nebong lo, la ta nebong lo, lake Kabon lo, lapen ke Rina lo, netum bangthom chelang pensi netum keklem. Lapen netum, nemen ke Hamdi Timungpi lo, puke Kabon Timungpi lo, puke Rina Timungpi lo. Lapen netum ke kapangrum ason ason, arleng atum aphan nangpathaklo. Athema arleng atum ke dukvok, sitame asap kachingthur do-i bon pu. Keduk kelak ha kehelo Hamren anatthu sitame jarong pathak, lahai vankok pathak, lahai ason ason pathak, netum arleng atum aphansi pathak. Athema gurja pe ke itum along ke epak ta ave. Athema gurja atum atum aphan pachingthur nangne ma pu ne matha. Lasi netum lahai kadokave arleng atum aphansi pathaksi alangtum ta cherap seroi asonlo. Lasonsi netum pe honki ta dolo, pekok, peseleng ta dolo, ajat ahormu ta do nelitum along ke. Chorolo nangliphan puthot isi karju kangtung. Ajasemet abangke Karbi apindeng sumpot pulotangte ador supikpik. Lasi nam un-e ra titi keduk kelak atum ke puta kachethan dodo. Lasi laso ahin nanglitum ajasemet abangke kulat ahemphu atum pen kopisi pu ingtunglo laso aputhak? Mane lake kopinelo, mane laso a-design alinglo. Lake netum ta hedi, nelitum ta ador ke-en pusitame la design aling full body do, thakthip do, bapang, mane kang-ar ta do, lahailo, mane according to materials lo he. Lasi ador so, ador kom ta do. Kekom ta do, ador so ta do nelitum along ke. Ajat ta longdun. Chorolo, labangso akulat along kevang pen alangli ahoklo, penang ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along ajasemet kachethang social media along kenang aphai ing-arpik pusi pu sitame dak nangkahongri pen kethek ponlong abangke arje prek dak asonsi thek ponlong, kopi apot ma pulotangte alanglitum kecheng ahut abang asapso akang-ar do pusitame la nini nithom pen abangke puthot dak kenang aphai mepik kenang sitame kenam abangphu atum sitame dopik pusi nangthan pachini ponlo. Lasi lason thotsi nelitum kaprek kaprek abirta sitame nanglitum aphan nangvanpi thu-ikpo sitame non abangke la-an si ington pon-ikkokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.